Terus terang, terang terus, telor, telor terus, ayam kecil, ayam pitik. Yan siap cenik sing pitik koné nyama bentar kija, ya koné lakuna sing enak pakai. Terang galang, neon rame. Woi, wau medal Kera Sakti. Men kéngkén Kera Tumpik. Pesako kan bantu. Ar. Kéngkén. Pang mati cang sing bani tangkil ka puriné, kéngkén carané jani pang sing cang dukéna ring ida anaké aku. Wadah las jani, ninggalin déné ni. Oné takut ci kadukain. Bener, bakal jeg dukéna gén cang. Tawah pepesan pelih ci patut dukain ida. Ang benehang iba matingkahnya nak nukain. Cai adi sing taén dukéna patuh kan cang cara cai jeg cang. Beneh ya cang matingkah. Kéngkén carané né. Oh, kenah ci pang sing dukain-dukaina yén ci tangkil ngapuriang. Pang perah kéto. Aluh. Aluh, eh? Yén tangkil ngapuriang, iwasang matané. Ija Ida Dwagung malinggih. Hah? Yén Ida Dwagung malinggih di gedong bedaja, awaké bedelod laku. Johang ibané ngoyong. Kena cek wala johang iba nengil kéngkénang nukain. Yén Ida Dwagung apa dana di senggol, awaké ketukul laku. Ucak artiné joh gén bawa ngoyong. Oh, cek wala johang iba nengil, kéngkénang kal nukain. Yén ada tamiu. Yén ada tamiu. Cai bena nyapa? Awak sing nawang apa, awak dadi parekan belog. Yé, to sangkal tamiu sapa? Hah? Yén boci nyapa tamiu, Ida Dwagung Duari kal nukain cai di apang tamiu. Nyalek kayun idané di arep tamiuné. Oh, begitu, begitu, begitu. Aget né pang tawang ci dadi tukang sapa tamiu. Melah né. Para rauh tamiuné, ainggih rarisang malinggih ci kéto. Oh. Gulantasan kéto apa katuran? Sing katuran lanjaran. Yén tamiuné ngelanjar, cai milu ngerokok. Sing meli raga roko, maan roko. Oh, sajan, sajan, lung, lung. Gulantasan kéto katuran wedang. Tamiuné ngwedang, cai milu ngopi. Sing meli kopi, maan kopi. Bener. Sajan, sajan. Oh, gitu, gitu, gitu. Cek wala tuutang munyin cang. Begitu kedoh cang bantang oyong nah. Bolantasan kéto, Hah? Yén tamiuné apa dana katuran ajengan, Hah? Cai milu makan. Sing meli sajan sing musuhang pipis makan. Oh, kangguang makan jalan. Oké, to nah, kalau kéto kedoh cang bantang. Yén sing maan makan jalan, kangguang makan rumah. Yén sing makan rumah, kangguang makan aspal. Ngelah kan kalian. Aja jelema. Tawak lukasan pelih. Jelema kerangan melengit. Kéngkénang cara dukain ring Ida Dwagung. Nggih. Sajan tuutang munyiné. Ngelen-len ulat ya sing tangkil ngepuriang. Ida Dwagung Subayat medal. Pang sing beneh apa dana kadukain, kangguang kalan padidian, kangguang tangkil ring Ida Dwagung. Ainggih Ratu Dwagung, patut mau cokor I Déwa Dwagung, panjak druwé sami sampun trepti, katuasana nyantos ari sapamedal cokor I Déwa Dwagung. Iwan maprabah wasang nada. Titiang. Kemudian padidi tangkil. Nggih. Bentir. Parakani bentir. Dong nénten cokor I Déwa mireng. tabrakan. I Bendir matabrakan. Dong ten mireng. Sing. Anak tabrakan. I Bendir matabrakan. Drika ba dangin. Dija? Terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Iya. Terminal Batubulan ba dangin. Ditu ya matabrakan. Iya, ba dangin Terminal Batubulan. Baik, ditu matabrakan. Inggih. Ada sanget tabrak oké montoré ketes got di jalan. Kadi lek di tengah got ya. Nggih, tabrak oké montoré ketes got di jalan. Ada sanget metanan ya. Banget. Ada bapak. Batisipuné luung nika. Ada luung batisné. Inggih, batisné luung nika. Motor usak. Usak di bingkél. Suba ja aba ka bingkél lah. Nggih, ampun usak di bingkél. Tar. Titiang. Sida salah tampi nah. Antuk napi? Sing ada tetujon gelah lakar nampi sang baktin cainé. Cai manyama ngajak dadua. Angganing kadi sepité. Yén juang ané suba liwat suéca kawiné, nyanan nyepit bé ulam bareng-bareng. Cara jani lantas. Binyul Ida Sang Hyang Widi, matabrakan nyamané. Apa alih ka puri, nang kamu malu mo? Luas, alihang ya, anu, apa, balian apun, penyampi. Ngudiang rereh balian apun mangkin? Periksaan rumah sakit naké. Mangkin anak gelem drika. Hah? Anak gelem di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya? Nggih, anak gelem di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya. Kéné ja apa tenang. Ngomong énggal-énggal kemu malu cai di loket. Tongos nyaman itu mah. Di rumah sakit mah. Titiang ke rumah sakit. Heeh. Ngujang titiang seger-seger ke rumah sakit. Nyén nongos nyaman ditu. Yé, ring rumah sakit ampun wénten perawat, wénten mantri, wénten dokter, wénten medan. Apa? Medan. Apa? Medan. Tok. Sing ja medan, bidan. Harus? Lah nawang. Makejang to. Ada cara dokter, mantri, perawat, bidan, swadarman ya né, geginané, dan tugasnya mula tuah ditu di rumah sakit ya magaé. Tu kena ban sakit basangnya malandas. Ampun wénten CW, EWC. Suba ja kena ban. Sing ada nongos ditu, sakit basangné. Masih ya ancok-ancok batis luung paida ke WC pedidi. Teka lantas dokter. Nyan periksa nyamané ditu. Disubané suud ya maperiksa, bang resep. Kongkon meli ubat, tu kebenengan. Ubatné beli di rumah sakit suba telah. Di apotek tu, di rumah sakit ada apotek masih telah. Nyanan joh tongosné uli rumah sakit, batisné luung. Paida batisné gredeg ibané ancok-ancok meli ubat. Yén sing cai meliang. Titiang meliang ubat. Heeh. Tujang titiang seger-seger milu sakit. Dija rereh titiang jinah. Wih, namai. Kéné nah. Pinaka ngwalas baktin yén nyat pada uli pidan dini. Rikala buka jani lantas nemu kebiah paran, pang macina gelah lédang. Ngwales baktin yén nyeraka. Jani yén paundukan pipis, anggon srana meli ubat gelah ja. Wah, Cokor I Déwa pacang mapaica. Punika patut pisan, wah ning Cokor I Déwa ngenang paran. Yén ben rerama luh muani ning rupaka paukurané masih sing ada nu. Inggih. Jani kéné nah. Disubané suud periksa ya ke dokter. Nyanan bang resep, meli ubat, da ubat duén beliang. Ya kadang jelema kereng medal. Ingat kan beliang nasi. Yén anak gelem sing luung biasa. Inggih, ten pun dados nunas nasi. Men? Becikan bubuang nika. Apa? Bubuang. Apa? Kalian bubuh, kan? Bubuh beliang. Inggih. Yén maan bubuh itu né misi bisian. Pang caneng ben liu lah ban medar nyanan énggal seger bayuné, magedi uli rumah sakit bareng ben nyat pada dini. Inggih. Nah, begitu suud meli bubuh, beliang ya ubat. Kamu ke apotek, serang resepé, aji kuda ajiné bayar. Ya, bang pis 500. Ya. Ubat napi ji 500? Sewa ngojek girang nika. Nyén ngorin beli ubad 500 né apa cai bekal kena pun nyanan. Oh, yén titiang bedak. Ah, beli pasang és. Inggih. Itu né biang bubuh. Inggih. Niki tumbasang ipun bubuh. Titiang dados ten nunas niki. Nyanan kumat mah titiang. Oh, yén cai setondéné luas, yang pawarangan malu nunas paica. Inggih. Né dadi mesti beliang bené bubuh nah. Inggih. Itu né beliang ubad. Demek lu, sekurang-kurangnya demen di rumah sakit. Inggih, yén kirang malih titiang nunas ring linggih Cokor Déwa. Inggih, mangda gelisan titiang mapamit. Nah, nah. Bhinéda tan sida pasih. Suka duhkita mula tuah masanding. Pas mara ibi tangkil ka puri jani. Tir, tir. Aduh, madak ja suéca kawiné. Malarapan paican Ida sida ya énggal-énggal. Loh, kok terkejut? Ada apa sih? Semara nyamané matur. Pokokné opname di rumah sakit. Bisa mati jelemané atmané kemain. Atmané sing trima kén Sang Suratma. Bagong, tan kari ipun. Yé, pidan mulih. Ka segara, ka segara. Ngudiang ka segara, melis, melis. Ah, kepala senut-senut. Ya kontrek lah. Waduh, di komik aja. Eh, ketombe. Siapa takut? Ya, aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Nah, wénten napi adosipun mataken kénten? Aduh, ira, ira, ira. Ira, ira, ira. Kenapa? Hah? Titiang ten dados gamel, Tu. Asal ngisiang sira ngisiang titiang kontak ja titiang. Mara nyaman sini matur. Tukune cai bareng. Ten dados titiang ya gegian. Oh iya, bicara lagi. Mungkin babak nih. Kemudian titiang babak, titiang segar tuh. Titiang sehat wala sengat tuh. Tiang, tiang kadén uli pidan gelas pemelin. Yén cai mara-mara bisa negakin motor, adéng-adéng, da ngebut. Apa lakar alih tuh nganginang di terminal Batubulan, tabrakan lung batu. Sira matur sapunika ring Cokor Déwa. Angga ajem-ajem misi ngelek-ngelek ati, sing tawanga belog yén. Aku duweg yén biasa negakin motor di jumah di désa, yén melali ke kota ngimpas motor gedé ngejer matabrakan. Wagung cingakin buntut titiang kéngkén kan biasa. Halus. Wih, titiang, sikune matabrakan. Tan wénten sapa sira matur sapa? Iya, matur. Ih, sing ngaé-ngaé dogén lemone ni. Ngaé-ngaé kéngkén. Nang Jumin matur mara. Napi malih aturang titiang? Atur cine mara. Cokor I Déwa nénten mireng anak tabrakan, drika bedangin terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Terminal Batubulan bedangin. Ditu ya matabrakan. Bedangin terminal Batubulan. Yeh. Ulah, balik, balik. Gelah nawang, terminal Batubulan mula bedangin tongosné. Sampun da uning tabrak kén montoré, kedas got di sisin jalan. Ayo wasen. Yén ada anak, ada jelema pradé, matabrakan, kanti leketik, kanti leketes, kanti ke tengah kota tuarané babak belur, kebatak, nang iwasin ada suét mirip ia. Napiné suét? Apané ja? Ampun da tabrak kén montoré kedas got di sisin jalan. Wénten got tengah marga. Dwagung, nika artiné Cokor I Déwa lengeh. Yé. Aduh, matur kéto. Hah? Awak parekan bisa nggak bena iba matur, nah. Pang nawang sor singgih basa bena dadi parekan. Langsung jeg ngulah-ngulah memunyi bena. Apa alus lengeh ya? Alus lengeh. Au. Lolo. Wéh, Yang, bes kala cai, ia bani matur nguningayang cai matabrak gelah sing luung kayuné. Di puri, sing cucut gelah. Tabrakan ia ada sanget. Kéngkén unuké, kéto gelah kanti leketik kuné ngakoté, bes kala leketik ada sanget mawanan, ada matahanan, babak. Banget Dwagung kéto ya. Kéngkén parekan gelah. Batis ipun lung kéto ya. Yang orang ci batis cang lung tak? Nyén matur kéto. Yén cai mara. To yén lung batis ipun dong prasidaang ipun tangkil mriki. Mara ingin aturan. Mawinan becik kang mirengang atur titiang, nawegang Dwagung, batis ipuné lung nika. Nika artiné Cokor I Déwa sontoloyo. Yén matur kéto. Alusnya apa? Alus sontoloyo. Au. Goblok. Ah. Aduh, kanangsan. Bin sada bes matabrakan kanti lung batisé. Sing bin lanjut. Dadar motoré ada usak. Wih, banget Dwagung. Bes kala matabrak motor usak. Banget men kéngkén. Motoré nama ring bingkil kéto ya. Inggih becik atuh. Motoré opname di bingkil, anaké né gelem servisé di rumah sakit. Badé ya. Oh, badé nika tuh. Gelah sing matakon men nyamané ada babak, batisé lung kéto ya. Motor rusak, motoré ika servis ring bingkil. Nah. Men nyaman cainé ija kéto gelah. Ipun opname di rumah sakit. Ya. Jelema apa né mapadang? Kan titiang polih matur kénten. Jelema polih tengah. Men motoré kéngkén. Kan sapunika Cokor I Déwa, mangkin motor rusak di bingkil. Wénten motor rusak, jangan bawa ke bingkil. Nguning bani, nguningayang to nyamané opname di rumah sakit. Mangkin anak gelem di rumah sakit Badung, sanglah nika. Cai matur to nyamané opname di rumah sakit. Nggih, rumah sakit sanglah Badung nika. Bibit patingan. Nyamané cai matur, bani ngatur ia opname di rumah sakit. Nggih, atur mara. Polih titiang uningang kénten. Dwagung, parekan I Bentir opname ring rumah sakit. Mara, mara, kéngkén atur. Nggih, mangkin anak gelem di rumah sakit. Panak kulit jok kadang janten jaman ngurusang. Wong, menawi punika sangkaning baktin manah ipuné ipun magegonjakan aratu. Yan kabilih kangkat sampunang, coba da mengah pamiduka, menawi ipun mageguyon ring Cokor I Déwa. Gelah sing napi salah. Di kapah-kapahe, nggih, mageguyon, suksma gelah. Rumasat ada pinaka panyelimur kayun gelah. Nang cai nawang. Yén alih sadina-dina rasa, sing sida ben gelah mapikayun, setata dukita. Yén alihang pajalané ané malu ané suba liwat. Cai pada jak dadua ngiring gelah ditu ngungsur ajah-ajah di pasraman. Taki-takining sewaka guna widya. Saluiring né mula kapaica, sida carik ben gelah nglungsur. Kénkén mula tata titining Sang Anyakrawerdi, kénkén sila kramaning Sang Amandagnata, sajeroning panca stiti darmeng Prabu. Paunukan asta brata. Asta dasa prametiang Prabu Danurdara aji peperangané, makejang rumasa sida paripurna ben gelah nglungsur. Kuala. Disubané ada wara nugraha, Mawali uli pasraman ngungsi panegara Wilacita. Neked di puri lantas. Tedung jagat gelah kinucap kuala. Kayang jani panegaran gelah nu lantas kawawa, kawengku dening praratuné mawit uli panegara Gondang Watu. Nini sing sida ben gelah mapikayun. Sabilang tiban setata ngatur apané madan kemang taun kema. Wiakti Ratu Agung. Sampun lintang ring 20 warsa jagat wiadin panjak Cokor Déwa kawawa antuk agungé saking Gondang Watu. Punapi antuk pikayun sané mangkin, Ratu? Yadian Cokor I Déwa napi wastana sampun putus sing aji. Sampun napi wastana wicaksana, Déwa Agung. Wénten durung dados titiang napi wastana sumager ring linggih Cokor I Déwa. Cokor I Déwa kantun wimuda. Ida anak lingsir sampun kawistara ka jana nuraga kayadyanan ida. Taler sampun kakaonang antuk. Yén pradé gelah sing mautsaha, sing rumasat gelah ngardi, ida anak lingsir dumadak ja umur ring acintya. Pang makardi, pang prasida polih genah tan rahayu dong kéto ya. Wis. Sayan ikang papunahan prayojana. Unteng tetujon gelah pang prasida ngilang kénkén kasangsaran ya para jana pada makejang. Kayang jani sing sida ben. Sajabaning kéné, ya Paman Agung pangabih puriné. Dibi sanja nguningayang atur, yén gumanti pisereng ngarsan Palungguh Cokor Déwa, pacang les angga saking rika. Yan gumanti kangkat titiang unsur, kéto ya matur. Pinih becik, tedun ka jaba puri Déwa Agung. Nglelana ngumbara désa, ngungsi panegara siosan. Unteng manah titiang matur, Palungguh Cokor Déwa mangda prasida ngamolihang napi sané mawasta seraya kanti. Aduh, nah. Punika patut pisan, Bagong. Lungain para ratu, para ratuné sami. Sapunapi antuk mangda dados asiki. Yén sampun napi wastana masesian, napi wastana para ratuné sami, pira saktin wong sinunggal. Nah, yén suba nyak mabecikan, to mawastu kokoh, kénkén tuli petapané sampan. Hé, nah jani kéné, pajalané lakar joh. Cai bekelé rongoang. Pang slamet pajalané bantené kéné, mu. Nyanan gulem-gulem remu. Iring nunas ija riin ring gumlajang, terus, terus, iring, iring, iring. Iring, iring. Terus. Tes masriang asan awak sud masiram. Sud masiram. Orahina malali kén Aji, ning ganti pangangon Déwa pang nyinayang okan Sang Nata Ratu kéto bet. Ah, mancan sud nyaluk pakaian kéto masih nepuk nyén sud manus cek antrek ke salukné. Aduh, pang ada nak nepuk. Mara sang orang kéto bejebles kéto. Nah, kélangan apa ya, Nek? Eh, orahina makejit kéné Aji saap. Lé. Lé. Nganten yuk. Cit, cit. Pasti ngenén, nih, pasti ngenén. Jero anak istri, sapa sira pacang ajak nganten? Dut, dut. Ai. Aduh, lacuré dong nak luh pengengkenang ya. Cek tumén kecunduk pengajaké nganten, jot, jot. Ah. Long nasibné tuh, dija ja laku kena kajetan. Oh, bau pang oyong dorin timpal, mula biasa, kéto kéngkén. Ah, pakadanné sing pati juari, dan klikat, klikat dorin timpal. Nah, muani dija kéto. Betawa, Jawa truna, Jawa betua, kata. Nyak juari. Kenalan ya, Gék. Au. Saking napi, Gék? Au. Dados tiang kemu, Gék. Au. Galak cicingé, Gék. Mara-mara elek, ba gén sai-sai alah, Bang. Mara-mara elek, suba gén biasa celek. Eh! Apa to? Mara-mara biasa nu elek-elek. Mara-mara biasa nu kita-kita. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa sayang. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Tumpek. Aput. Apa to matumpal? Mula kéto yén tresnané. Ngajak-ngajak aja. Lakar pesu bunga. Bisa-bisa sayang. Bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Taplek. Munyin kendangé kéngkén to munyin kendang. Mula dasar jelema buang. Apa to makaplek? Kendangé ngangsel. Oh, angsel kendangé. Oh. Oh, to kendang aja rambang ci. Men? Céngcéngné sing berunguang ci. Kéngkén. Céngcéngné. Oh. Ngacek koncéng, ngacek kaplés, ngacek kaplés. Lakar pesu bunga. Begitulah kalau asmara mulai berbunga, sayang. Nyanyiannya kampungan amat. Sangat jengah keneh kuné. Kalau beta dapat menyanyi, yang tidur-tidur semua pules. Nah, gancang ya bangun. Lagu barat Michael Jackson, rock and roll. Wah. Ya. One, two, three, four. One, two, three, four. Bébéké putih ya. Ayo. Muk. Kéngkénang kéto. Lagu barat apa misi bébék putih jambul? Artiné roké angon-angon bébék kéto. Lemah ngelak ati kan aja. Melua. Dadar. Nang cai, Dar. Ha, ha. Cintaku terbagi dua, sayangku terbagi dua. Apa ilang? Siapa? Apa ilang, Wak? Siapa nyanyi? Untukmu 50. Untukku? Untukmu 5 rupiah. Senadi ban banyak. Untukmu? Untukku satéman. Ngerti, ngerti. Dan? Cintanya kan 100%. Itu bang 50 yang aba mampiah, ya ngaba ben setiman gitu. Artinya liu nang batin nih, bonen. Lah lén pirang gelah. Punapi lu? Untukku satiman gitu. Dija teka man saté gitu. Diséngol meni. Oh, ya namanya teh penampilannya jak terlena, Bayu, mana? Masih terngiang di telingaku bisikan. Omah nangete, nangete. Nyakeno, nyakese, nyakeno. Tiada terasa air mataku basah pipi. Nang omah, nangete, nangete. Dan terbuai aku terlena. Nyakeno, nyakese, nyakeno, nyakese. Terlena. Sungguh aku bahagia. Nyakeno, nyakese, nyakeno, nyakese. Cinta yang kau tanam bersemi indah di hati. Air mata bahagia jangan menjadi duka, bersama kita selamanya. Ku terlena. Dalam muak. Asmara. Asmara. Nyebak! Tanem, nak. Dija jani adi melali? Tiang kal milu dija kena beli. Lan jani ka kuta. Kadén suba biasa. Lan jani ka Sanur. Aduh, bapaknya magaé Pak ditu. Lan jani ka Blenjong. Pangéngalan longan ka Padang Galak. Kadén ditu ada komplek. Apang adi nawang. Au, tiang sing bani tangkep ipem. Apa to? Sing ning kéto. Apa nang kalah awak tu, lawan. Tenang, mantan dulu. Para aja mah demen aja. Waduh. Istri. Mara orang muda-muda ngeling, kalau matan sing besuye. Mula ibu mula sentimen mula. Sadap nih orang muda-muda. Mara ibu mani-mani ngajak liu. Ini bedeng keririan mana? Dir. Saya bergerak gedé. Ayo. Aduh, aduh. Nah, lah jadi yang bakal bisaan begini nah. Macam-macam. Dona kéto-kéto. Yan aja sing bani ya. Awak lo didian nang tawang moni jak serem bajiak kan asik. Ayo ngalih sing gaé kéto. Né adi kat enem. Yén kéné unduké sing napa nasi bubuh nasi tepung né. Nak buduh matimpal gendang. Git. Masih sing luung kayuné. Nyanan milu cak buduh nyén. Aja dengan kalbe. Uyun anu niki. Pulang, pulang, deh. Dir. Ya. Dayané paman nyolek. Aduh. Jero, jero anak istri. Yan mapikayun ngusud anak lanang bagus, sampunang tangan usuda. Apané? Jero anak lanang, dija tongos kunci kontaké. Bisi kunci. Ada nang apa montor lah deh. Beli. Tiga sama kunci. Pas magenep takonan. Umur ada nagih kunci. Magenep ngakonang kunci. Aduh gaé. Aduh gaé. Né kangwang kéto. Dir, Dir. Anti melengis kunci beselep di bangkian. Ini apa buduh-buduh? Ini. Milu sama. Terus, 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 terus. Aduh, mano, mano. Aduh, ngalih gaé no. Aduh, bakat anjuka. Aduh, bakat anjuka. Aduh, meletus. Ayo, ikat, ikat, ikat. Aduh, koték. Napiné koték? Sebun kedis. Wah, genot lah melaé preték. Dar. Masa ditu ngejang kadut lah. Yang kan yang man kasehat lah. Kéto ah bungut, kéto punya. Né betenang abok. Yang tu. Dagang mana mari ya dulu masa kalang nalo kos meceng lawan. Masa dilewatkan begitu saja? Kanti yang magending, kanti yang ngigel, kanti pesuntut. Masa sing ngerti? Untuk apa? Ayo deh. Mai deh. Kija deh. Pengengalan cek jeriko memang. Semut kan basah semut. Ngudiang, ngudiang kija. Eh. Kija. Sang Luung pan ngraos, nyén ci adané? Oh ya, ya Gunggék. Oh, Gunggék. Oh, Agung. Agung. Gunggék nyén? Gunggék Belong. Hah? Gunggék Belong. Oh, bener paling alih cedok. Mai deh. Kemudian. Nganten. Macam apa ngraos nganten? Mungkin nawang kénkén perjalanan nganten. Ada. Teori, teori. Majalan bareng-bareng, macelep ka kamaré, disuba ka di tengah, aték koték, aték koték, kocrét. Kita ada mula misi makecrét. Kéné, Gunggék pang nawang nah. Yén ada anak majalan nganten né kapertama, mula sandang kadasarin ban saling kapitresnan. Oh, pada demen. Saling pada kalulutan asih. Nggih. Saling pada aris. Betul. Saling pada arus, pada lila. Betul. Pama tiang demen ngajak Gunggék. Aduh, tiang pecinta setengah badan, eh, setengah mati. Bin sada Gunggék pang nawang nah. Nggih. Yén ada anak nganten, setondén nganten, kadasarin ban magegelan malu. Magegelan yén juang terjadi matunangan nang raosang. Matunangan malu. Wih, yén juang di masa-masa matunangan deh. Wih, cek Déwa Ratu. Aduh. Oh, koné nang orang suarga né. Kamu mai bareng-bareng. Ija bareng-bareng sing dadi palas. Cara Awai palas, asané tiban. Aduh. Jagaté guminé asané gelah jak dadua. Aduh, ada yang jam kita mati yang pisah. Oh. Begitu. Ben pidan, suba lantas ada padewasan melah. Panemaya. Panemaya. Nganten. Dina Rahayu. Padewasan nganten, nganten. Oh, begitu. Disut nganten né. Man? Di petengé kapertama né, di malam pertama. Oh. Aduh, aduh. Begitu. Peteng né sik malu. Oh. Bareng-bareng di gedongan. Macelep ke kamar. Bareng di kamar. Ajak dua. Ajak dadua dua. Begitu, begitu. Begitu makancing kuri. Ngapa kuri ya? Begitu. Begitu mati lampu. Peteng kamaré. Peteng dedet. Begitu. Begitu, begitu. Makancing kuri, mati lampu, peteng dedet. Begitu. Begitu ngudiang jemak gaé. Saya tahu, ah. Oh. Wah, yén mati lampu, pangengalan sing longan senteré koblet, ah. Ana apa kéto kan buat ana anu, cara tawayan dong, dia mana, mana. Sangkalé uli jani melajah malu matunangan. Yang keluarga melajah tuh. Jani melajah malu. Iya, men tuh. Men ngudiang melajah jani. Saluwiring pangrencana tujuan sandang pang apa dan pang nawang pang bisa melajah malu. Oh, gitu. Sekan gong. Apa ya mawinan madan sekan gong? Sing ulian duag né magamel. Sangkala duag? Sangkala duag dasar pidan melajah. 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 Kemudian jani melajah. Ini kéné, pang biasa kayang tu, uli jani melajah. Pang sing rada budeg. Ah. Nah. Jani oké. Nya. Nya udah. Nya udah. Dia. Enggak, enggak, dia. Oké. Pang biasa kayang tu. Hah? Oké nya, anu. Dia. Nah, orang ya, nah, lalu. Lalu. Ini lalu. Aduh. Nasi goreng. Udah di neme. Iya. Suwung. Di suwungé nawang. Ngudiang pang ada nawang. Artiné buka pakaiané pang karuan mulus napi tan. Nyanan pang tan buka setengah ké ngalih udang kapé goreng. Apa tuh? Karena nak bajang dia gorengan. Pang sing tulis senggah anak meli kucit wadah karung amen luung saja halus mulus seger. Nyanan kucit perot, buntut, berung, bakat. Oh. Yén diarep nak ramé sem kajang nawang pis somahné Déwa Ratu halus mulus. Aduh. Sing wareg. Men, yén sing tu ben pidan, men. Aduh. Oh, yang sing. Sing ya? Aduh. Ini bongan. Oh, nih. Nah. Aduh. Wéh, terus ngaru ben pidan nyakan. Apa ben pidan nyakan, asal bong aru sih setengah mateng toh. Misi kéto, no, pang beli nawang. Lénan kéto, no, no. Ya, mula to. Ar. Belajar nganten mula. Ar. Mula malalung-lalung. Ar. Oh, Neng, sing nyambung. Ar. Apa dia berdeknya? Pang uang betina. Ada. Dor-dor nih kan. Lepas kan yang itu. Aduh. Misi kéto, Roro. Wantah kénten. Dentong kancingné. Nggih. Terus énten? 100 petih. Nah. Misi kéto, Roro. Nah, ngalem, Dir. Misi lak peranan. Jalan dong, mangit-mangit, Tuan. Baik. Wah, né jelema mategul gelur-gelur. Nah, waké Agung Gondang Watu ngolasang ngemusin tegulanné né. Ini laku manusia. Yan tuhu kita ksatria, tan wenang kita akéh ujar. Mangkin, sentokakena kawisésan kalawan inguh. Enak-enak, saté enak. Wah, né jelema buduh bakat nemen. Eh, mapan nyai mai ngaba rekat ngaba letah cuntaka adané. Letahné gumi Gondang Watuné. Jani getih nyai né waké anggon waké nglebur sanané ngletah keranané. Aman yang ica. Udiang-udiané. Aji ngorahin tiang kéné. Man? Mu melali ganti pangangoné déwa pang menarik kéto aja, Ji. Lu kok ilen tiang malu ban kaman, no. Benepong tiang nak bagus, Ji. Oh. Apunya. Aji ngorahin tiang makejit, keles, alis tiang makejit, sing ungkut apa. Lu kok imuin tiang ngigel, magending, kadi mau prat-pratan besuntung. Kok kata maraja tiang anten, yang melalung gitu. Aruh, mara kéto, orang tiang nyakan. Tiang sing nyak melalung, ya sing nyak nganten. Terpaksa. Kang wang bedik, nas apa bedik kéto, Bang. Los dora kadang-kadang apa gak kamu los. Kaget misi kéné. Yén sing misi kéné. Bisa nyubling jero wayang. Tegel tiang itu mulai dia, Ji. Oh, oh, tuh, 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 oh, tuh, oh, tuh. Oh, jak telu mulai dia. Wah, tuh. Iya lah, di setrum jelema tuh pang mirip tuh sing nawang Agung Gondang Watu né nyén kadén. Nyén kadén né. Jani beneh, rasana. Pang sing pocol waké ngubuh léak. Né kéto-kéto samatang job nak liu melengah. Kéné pang makan kan ya sing ana ngudiang. Ya Allah, Ji setrum ya pang mabating, Ji. Jani pang tawanga ya kudu paling ngatur engkau kula kabeh ini. Nggih. Ada, Bang. Tiang iki. Cening bakal payatin aja. Napi? Bakal rajah aji sesongsong. Wéh, sesongsong. Lu sakit pasang bisa sastra Bali. Nah, nah, udah ada cerita nih yang penting ya, ya. Besik kang hidup ini. Nggih, nggih. Japa mantra karaksa. Cekerin, cekerin jantung. Ulun ngigel barong landung ya kodok. Pedalem gambar anak eh. Nggih, ngalih dah. Pangundangan guna mandi. Mai dini makarepan. Kemudian. Ipokin aji. Dija maan nguruk igel malin, Bro. Cek ngenah pelang. Mémé ngorén yatun. Kemudian kan ini. Selipan layahé malu. Ini. Selipan layah. Ini selep-selep lelipi, dané selep-selep dah ngoyong. Nah. Kéngkén kena aji ngaon keris nilai pelayané. Kal getep aji layah dah. Tiang ngetep layah pianak. Nengon aji nepek keden bayun cening ngelete ngigel kenak. Bayu dong gedé jani. Nah, ni pusaka Gondang Watu anggon aji ngerajah layah. Jan, jan. Aku kecap. Mau kecap besi barang. Bisa tetanus tiang nih. Kautaman pusaka Gondang Watu itu paricoté. Nah, entos nah. Nah, tuh, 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 kirim lipatan, yuk. Nah. Mamitang lugra matur suci titiang. Ngasiat titiang ngiring Cokor I Déwa ka jaba, aduh titiang muputang ring prantenan napi. Panggih titiang Cokor I Déwa ngraga ka jaba. Tegesang yukti titiang, mangda polih titiang ngiring Cokor I Déwa pacang lunga kija. Dados nembé tan ngenika Cokor I Déwa ring sikian titiang. Napi dados titiang uning. Tunggu demen sing bibi. Sedeng melah pesan. Bibi tangkil di ajeng gelah. Pelengan buka jani. Meled ja keneh gelah bakal mawirasa kelawan ukudan bibiné. Durusang, durusang, Ratu. Kéwala. Jalan iring gelah ngalih tongos sané singgih malu bibi. Yéning sapunika becik jalan. Iring, iring, durusang. Kéné, Bibi. Padukitan keneh gelah. Adané nyeneng dini di jagat Amerta. Pamekas. Né setata ngawinang riang. Setata ngawinang bahagia paidepan gelah singgih. Tapi punika dados dijangkoni. Réhné, Ida Anaké Lingsir Aji kalintang sayang maputra marep kapin pedang. Kéto masih rumaket kayun Ida I Beli Agung. Masemeton marep kapin pedang. Yadiastun gelah madéwék anggon Ida semeton. Kéwala sayang Idané kalangkung bisi. Rasa baat nyén kayun gelah bakal nampa nyuwun pasuécan Ida. Parindikan Ida Aji ngamel jagat. Ida kalintang pragya. Ida setata mikayunin i panjak pradé ada né nemu kepias parah. Asta dasa pramideng prabu né gelarang Ida. Duh té mahawina. I panjak makejang sumuyug ngaturang pangubakti. Mantuk ring linggih Ida Aji dini di puri dini. Jagat gelah trepti, gemah ripah loh jinawi. Tusing kirang sandang miwah pangan dipa. Dané rasa ngwewehin saja liang paidepan gelah, adané dini di jagat Amerta. Kéngkén, Bibi? Yéning indiké punika ten sampun banget malih Cokor I Déwa niki. Titiang sampun ngemanang. Ring sapunapi kawikraman Ida nglingsir ngamel jagat. Ledang Ida ring i panjak, dana Ida ring i panjak. Punika té mawinan tan rarat-raratipun i panjak ngaturang pangubakti mantuk ring Ida nglingsir. Cokor I Déwa. Sakéwala, Bibi. Dados tan kemana, titiang kayun Cokor I Déwa kadi mangkin. Bas wauné don titiang garbita. Sané mangkin dados tadaksara. Sapunapi ja sakadi pucuké pucuk. Ayu, subawan Cokor I Déwa. Yén tan tengah antuk titiang narsa. Menawi ta wénten sungsut ring kayun. Yén Cokor I Déwa ledang, titiang. Terus Cokor I Déwa menika. Dumadak-dumadik sangkaning atur titiang prasida purna kayun Cokor I Déwa. Bibi, sing lempas dadi buka atur Bibi. Tuah ja saja, Bi. Kadi baos para lingsir-lingsir baguantan gelah dini. Rwa bhinédané dini di guminé sing dadi bakal pawas. Jelé melah aget lacuré sing dadi bakal kelilin. Punika wantah madaging. Yén parindikan suécan Ida Anaké Lingsir Aji, kéto masih pangubaktin i panjak. Rasa baat yén kayun gelah bakal nampa. Kéwala ada masih ning wetuang sepet keneh gelah. Né té paundukan bok mas gelah, Bibi. Apan dugasé malu. Ada pisan Ida baguantan gelah ané ditu. Buin pidan ja koné bok mas gelah nika. Rikala ditu gelah dadi bakal ngalih jatu karma. Kéto masih Ida I Beli semeton gelah. Dadi bakal mabiséka ratu. Ngentosin linggih Ida Aji dini di Amerta Puri, Bibi. Yén kadi asapunika, yukti misaman Ida Nalingsir. Makané to ledang garbita Cokor Déwa dados sungsut. Melahé dong semua melah misaman Ida baguantan. Kéwala nang Bibi masih ngenah-ngenah. Au, wekas. Di pradéné saja bok mas né prasida. Kéwala ditu sing lantas Bibi. Dong suba kayang kawekas. Ida I Beli sing dadi bakal mabiséka ratu. Ida Aji sayan lingsir. Nyén nawang manian pradé Ida Sang Hyang Pramekar. Ida Aji ngriinin nilar gelah méwah. Nyén bakal ngentosin linggih Ida. Kénkén bakal panadian jagaté. Dados indiké punika banget sungsutan Cokor Déwa. Napi malih puniki sangkaning pangenal Ida Sang Hyang Pramakawi. Sané inggih mangkin ngiring rastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak-dumadik sané api-api sané apian Cokor I Déwa. Prasida kadagingan. Sampun punika sungsutan. Bibi. Sapunapi? Misi dadi buka atur Bibi. Kéwala sanget pangidih gelah. Barengin pesan gelah ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak-dumadik. Énggal bok mas gelah prasida kelih. Inggih punika ten sandang sumedya titiang pacang nabdabang, titiang pacang ngiring Cokor Déwa serahina ka kerajaan. Suksma gelah. Kéwala Bibi.